Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. MSI Modern 14 dizüstü bilgisayarınızın anakartında bir problem mi var? Endişelenmeyin, bu videoda adım adım nasıl tamir edeceğinizi göstereceğiz. Öncelikle, gerekli aletleri hazırlayalım. Bu işlem için bir Phillips tornavida, bir düz tornavida, antistatik bileklik ve bir temizleme spreyi gerekiyor. Bu aletler, tamir işlemini kolaylaştıracak ve güvenli bir şekilde çalışmamızı sağlayacak. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve bataryasını çıkarın. Bu çalışma esnasında güvenliğinizi sağlayacaktır. Daha sonra, alt kapağı açmak için tornavida ile vidaları dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklamayı unutmayın. Alt kapağı açtığınızda, anakartı göreceksiniz. Anakartın üzerinde bulunan tüm bağlantıları ve bileşenleri dikkatlice kontrol edin. Eğer anakartta yanık izleri veya fiziksel hasar görüyorsanız, bu durum tamir gerektirir. Anakartın üzerindeki tüm kabloları sökün ve dikkatlice temizleyin. Burada, temizleme spreyi kullanarak toz ve kirleri gidermek önemlidir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece işleri bizim için yapmamızı sağlayabilirsiniz. Şimdi anakart üzerindeki vidaları sökmeye geçelim. Vidaları sökerken, hangi vidanın hangi parçaya ait olduğunu not almak önemlidir. O aşamada dikkatli olun, çünkü anakart üzerinde farklı boyutlarda vidalar olabilir. Tüm vidaları söktükten sonra anakartı dikkatlice çıkarın ve üzerindeki bileşenleri inceleyin. Eğer anakartta leke, pas veya yanmış bir komponent varsa, bu parçaları değiştirmek gerekebilir. Yedek parça temini konusunda size yardımcı olabiliriz ve tamir öncesi fiyat teklifi sunuyoruz. Böylece bütçenizi aşmadan tamir işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Anakartı çıkarırken, üzerinde bulunan soğutucu bloğunu da kontrol edin. Eğer fanın çalışma durumu şüpheli ise, burada da temizlik yapmanız gerekebilir. Fanın üzerinde biriken toz, performansı olumsuz etkileyebilir. Sökmeden önce bağlantı kablolarını dikkatlice çıkarın. Son olarak, tüm bileşenleri geri takmadan önce, tüm bağlantıların sağlam olduğundan ve anakartın temiz olduğundan emin olun. Vidaları sıkarken, aşırı güç uygulamaktan kaçının. Tüm parçaları yerine yerleştirdikten sonra alt kapağı kapatmayı unutmayın. Tüm bu adımları takip ederek, MSI Modern 14 dizüstü bilgisayarınızın anakartını başarıyla tamir edebilirsiniz. Unutmayın, telefon yok, seyahat yok, tüm işlemler evinizin konforunda gerçekleştirilebilir. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.